Ita, isagot mi kada iti istorya ana pauluan. Ti ugsa nga engkantada. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Ay na. Kasta ti mapaspasamak ita dito'y tirad-tirad lakay bubon. Aniya? Wen, ado tinagpukpukaw dito'y tirad-tirad. Lalaki man, wano babae, lakay bubon. Kat saan may idaama sa pulan? Iso ka dingag sang sangit ka, bakit tiryang? Wen, kaputa may sadyay apo ka nagpukaw. Nagpukaw mo dyan, anak ko. Tuwan na Domingo asaan anagaw-awin. Kasta aya. Ay, jay apo! Kaasimat! Sa dino nga tanti ayan na. Ay, saan ka nga, saan ka kasta? Kani nagalas na ropa. Lumaan ka. Ay, kasanumat nga men. Kat natay samot tanjay apo. Ay, kakaiso na paimat nga rod nga apo. Aniya? Ay, Awan mo ti mar-aramidan dagiti pulis. Taimbagamin kadakwada. Ngam awan mo't lata ti maaramidan da. Kamsat Ay, ko. arikot day. Talaga aparikot lakay bubod. Tangad-tanga dumeten dagiti bituen ijay langit. Wenapong, buyong-buyak dagiti bitwen. Tanagmayat ti panagandaan dapda. Wan Ay, Ha? anya jeli mabas dito'y ayanta? Ogsa? Ay, ogsa, taagsa sa ngamet ti sarana. Angem apay ngay akas jay tilangana. Nangisit met. Saan met apo raw? Sa balit yung parparik na kanyak apong. Kabusor dayjay. Anya? Ogsa? Kabosor? Kasano kabosor ti ogsa? Apong, surutak dayjay nga ugsa. Di ta kayon. Ay, umayak met. Saan na apong? Sige, tasurutak dayjay nga ugsa. Dayjay ti ugsa. Makitak iti nagtakdaran na. Gaputan naglawag ti bulan. Ha? Ti ugsa ang isit. Nagbalin a babae. Ha? Engkantada ti ugsa? Nagbalin a napintas a babae. Amangan no kayat mo ti sumurot kanya? Prinsipe ti angin? Ha? Amunak ti engkantada? Ha? Ti katawa na. Kasla makaayaw. Oh my God! Sumurot ka kanya? Prinsipe ti angin? Kasla. Maguyuguyak ngagpayson. Oh my God! Sumurot ka kanya? Oh my God! Apay nga amunak. Awan, di makaamamukan ka. Kadagiti padak nga immortal. Prinsipe ti angin? Oh my God! Sumurot kan kanya? Ha? May ayo akan kwa na. Wan. Sumurot akan ka. Ay, bakit tiryang? Nakita yo ka di Nicolas nga apok. Saan mat? Ay, sosawan matan. Nagturungan na ngay nga tani di rabi. Tapay nga awan matan.
Talagang awanin si anak ko. Natay samutan. Ha? Uray jay apo, Marta. Talaga adimot si Mang Sangput. 15 pay laang titawan di anak ko. Ngam nagpukaw mata nakaslasok. Tapulos mat adimi masarakan ti bangkay na. No natay man bilang. Ay, Adun tinagpuka ka lugaran tayo, wala kay bubawd. ay, sos. Amangan met no oray Nicolas kat na po kawan. Ay, sos. Ha? Nicolas nga apo. Ay, nawan bakit tiriang. Taapay adimat na gawit idirabi eh. Nako. Keta, ha? Wan, malagip kon. Ni, anya day ta mabubod. Adalim mabas nga og saan ang isit, ije paraangan mi idirabi. Ha? Kat sinurot Nicolas. Ug saan ang isit ka no? Ug saan ang isip? Ay, wan, kakalugaran. Ay, sos. Sinurot Nicolas. Ay. Ang mga nuday jay nga og sa tinang italaw ko Nicolas. Ay, sige. Ay, nakitaan, di ta kabakiran. Ang mga nuday jay Nicolas. Kulas! Kulas, apo! Sa dino ti ayan mo! Agawid kan! Ada ka kade, dito'y kabakiran! Ay, awan mo ti sumungbat. Diyan matla boses ko ti mangmangag ko. Taagal langugan. Ay, kulas! Sumungbat ka mat! Ay, awan. Awan dito'y Nicolas. Sa dino nga tati naturturong nan. Una naasurutan na di ogsa. Ang awan matan. Katagdaon na kami! Tulungan na kami! Agawin kami! Nangagkutipukaw ni Apong Bubod. Sapsapulan nak. Ganda kami. Agal langugan tipukaw na. Ipalpalais ti angin. Saan ka na makasubli? Iti lubong ang naggapuan. Prinsipe, ti angin. Anya ti kasapulam kada kami. Engkantada. Apay nga inalan na kami dito lubong yo. Bagay ayaman kayo. Dagiti daddoma. Pagbalinak nga adipan ko. Dagiti lalaki. Pagbalinak nga asawa. Anya? Sa anak, anapintas nga engkantada. Iso nga awan ti mayat kanyak. Dito'y lobong mi nga engkanta siya. Iso ti kayat ko ang mga asawa kanyak. Kat aga po iti lobong dagiti mortal. Ha? Ngamsa na yung kalintigan day tangay naramid mo. Engkantada. May sak nga engkantada. Kat maaramid ko ti kayat ko. Saan adito iti lubong da? Tamurtal da. Kan kasapulan idadag iti pamilyada. Asim tagawid kami kumasin. Apo, magawidan na kami! Pagawidan na kami. Nagbirukan na kung di asawa. Saan ang mabalin nga agsubli dagiti tao iti lubong da? Abay nga! Kat awanan maaramidan da. Kapsat, awanan, Natin makarwar. agtalinad tayo dito'y abalog ting kantada. Saan ang mabalin? Di asawa, urayan na langan ti aldaw ti panagpas ngay na. Iso anaskan ko mga adaki di balay mi. Tawan kadwa ni bakit ko. Kasano ang nakadanon kayo dito'y lubong ti immortal? Siyak, ug saan nangisit ti nakita idinapanak iji bantay ang mangayo.
Pagamuam ta addaak matan ditoy. Ket uray dagiti daduma. Kastamot tinakita da. Ugsa nang isit. Agawid tayo. Pagamuam ta addada kanon ditoy. Kastagayam. Kasano nga ta maaramat ko ti pan nakabalin ko. Inkantada nga ugsa. Kiddawak kumakan ka, nga isublim dagiti amin a tao iti lubong da. Saan amabalin? Prinsipe Agilos. Ammom asyak ni Agilos? Ohan. Amam mo ka. Kaday talangam, ti kayat ko amakita. Ha? Inkantada nga ugsa. Isublim dagiti tao iti lubong da. Gapo ta madandanagan itan dagiti pamilyada. Saan amabalin? Awan, ti baal mo kanyak. Prinsipe ti angin. Iso nga awan, ti maaramidam. Nga oray sika. Katagnanayonan ti panagnaed mo dito'y lobong mi. Nga immortal. Saan ka ngagbaligi, inkantada? Dito'y lobong mi. Awan ti mayat kanyak. Iso akas makitam. Awan apulos ti kadwak dito'y. Katapno naragragsak. Dagiti mortal ti kadwak. Apay, inkantada. Apay adida kakayat. Itian niya agapo. Adda nagparang ababae. Jak perangan. Awan ti mayat kiniingkantada ugsa. Gapo iti dakas nga ugali kan aramid na. Apay, nagpakita ka? Inkantada pintasya? Gapo iti dakas nga aramid mo. Gapo iti daytoy nga inaramid mo. May samanin ado sa ti maipataw ken ka. Dito'y lubong ti inkantasya. Nailunod ni inkantada laadi siya. Kat agbalin anang isit nga uksa. No kas na arumwar dagiti bituan iti tangatang. Kat no saan pa'y nga agbalbaliyo. Amangan no agtali na idton anang isit nga uksa. Kat ano pun dagiti tao. Kat adadan amapukaw kan kuana. Dagiti pan nakabalin na. Kas inkantada. Awanan ti babae. May samat nga inkantada. Saan dak amabalin? Ang kalabanan dagiti kakadwak ditoy. Gaputa dagiti tao ditoy ti agi karo. Matay da amin. Dayta ugalim. Ken aramid mo timang daddadaal kan ka. Inkantada ugsa. Amom, inkantada ugsa. Napintas ka. Anya? Napintas ka. Tunggal parswa. Nagduduma tinaipaay kan kwa na alanga. Kat ibagakan ka, inkantada ugsa. Nubaliwam ti ugali kan aramid mo. Sumaya at ti pannakilangan dagiti padam nga agnanaed dito'y lubong yo. Anya? Napintas ka, inkantada ugsa. Basta lakit di agtalinaed ti ayat di tapusom. No adda ayat kan ka, umado ti papagayam mo dito'y lubong yo. No adda ayat kan ka, naragsak kan to. Anya ti sasawam? Sorsorwam ti agayat, inkantada ugsa. Dayta lang ti amok a makatulong kan ka. Tapno agragsak ka. Ay, Juan! Kakalugaran dito'y tirad-tirad. Kasta ti amok ana pasama. Kasano da ito? Nalabit aday jay nga ogsa.
ket adapan nakabalin na. Ay, ang mga no inkantada. Iso tinangala kadagiti tattao ama pukpukaw dito'y lugar tayo. Apakay ramanan ti Apok a Nicolas. Anya nga'y taramidan tayo, ama bubod. Un nga agpaysula kay bubod. Anya nga'y ti aramiden tayo. Padasen tayo ti mapan ije bakir. Ket no masalaw tayo dinangisit nga ugsa. Agpakpakasi tayo. Saan nga ta delikado? Ang mga nuray da tayo kat agpukaw. Delikado Delikado ije bakir. Nang runan no adaulag adakkel. Amang ano pulipulan na tayo. Ay, mabuti na. Ay, mabutengak no kasta. Dagiti lalaki ti kakadwak nga agpabakir. Ta sa pulon mi ti ugsa nangisit. Padason mi akasarita. Ta abangan no damet kit di pan nakabalin na. Pangasim, inkantada la adisya. Palubusa mong dagiti tao. Numaramid mo dayta. Patsak launay, alimok ng tipusom. Kat agbalin ka anasaya at nga inkantada. Amok ti marikriknam. Addagan ka tibain. Gapo taawanin ti mayat kan ka dito'y lubong mo. Arig na imbalang dakan. Ngampatsek, nga amin dagita kat mabalbaliwan. No adda dita pusom ti ayat. Panagbalbaliw, panagpakumbaba. Nasaya at apan nakikadwa. Dagita ti kapatgan. Inkantada la adisya. No addaken ka dagita. Naragsak kanto. Juan, sige. Isublik dagiti tao inilubong da. Isublikon ida. Nasaya at launay. Inkantada la adesya. Uray si ka. Makipagsubli ka matan katakwada, Prinsipe Agilos. Kat pakawanan da kuma. Ulas! Ayan mo! Nangipanan kan ka ti ugsaan ang isit! Ha! Tattao ti kelata nagparang! Ulas! Una pong! Sak! Ala, agawid tayon! Kastala ang tinaramid mo, Apok. Di mo na aramat, ti pan nakabalin ti angin, kanti palsuot mo. Una pong bubod. Binalakadak. Kan binagbagak ting kantada. Katlimok ng tipuso na. Tako na tayo may isang inkantada. Ni inkantada pintasya. Nga awan ti mayat kini inkantada la adesya. Tanalaad ti ugali kan aramid na. Iso nga taa, ala adi siya tinagan na. Talaad ti ugali na. Saan da akay kayat? Kat arig na imbalang dan inkantada la adesya. Kaputadakas ng inkantada. Ngam inturturod ko abi nagbagaan, apong. Kasta ka di. Naimbag mo tadimngag. Iso pinalubusan na kamin ang nagsubli dito'y lugar tayo. Inta maturugan na po. Sumrektan di ta kalapaw. Buybuyag dagiti bituan, apong. Ay, alalya! Ay! Sa anak nga alya. Ha? Ay! Inkantada la adesya? Juan, Ay! Prinsipe ti angin. Siya. Inmayat, takayat ko ti agyaman kan ka. Naragsaga kon. Nagpakawanak iti nagbasbasulak iti arimi. Kat nagbalbaliw akon.
Iso nga ita. Adon ti papagayam ko ijay lubong mi nga inkanta siya. Nalawlawaganak kadagiti balakad mo kanya. Pagyamanak met, inkantada la adesya. Ay, kwa, siyak man tiyo may ijelobong yo. Inkantada la adisya. Tabareng makakita ak ijay ti asawaek nga inkantada. Mabastad ka ijay, amalakay. Ha? Sorry. O sige, itin tumanen sa bali agundaway, papagayam. Ha? Ay, awanan ti inkantada? Ala, intan apong, maturog tan. Ditan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itangal daw iti pannakigasanggasat ti Mortal a Hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipugpug!